ada para santri di Pondok Pesantren Al-Khazini di Buduran, yang sekarang masih ada beberapa korban yang masih belum ditemukan. Karena kalau memakai alat berat, nanti masih akan membahayakan pada yang lain. Semoga kiai, pengasuh, dan keluarga pengasuh diberikan kesabaran. Keluarga santri yang mendapatkan musibah diberikan kesabaran. Dan santri yang wafat langsung mendapatkan surganya Allah. Dan semoga pesantren-pesantren yang lain juga diselamatkan oleh Allah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Saya berharap senyampang para multimedia berkumpul di sini, baik multimedia yang resmi di Al-Muntasibin maupun para YouTuber, sampaikan salam saya kepada semua masyarakat. Jangan berkomentar macam-macam tentang musibah di Pondok Pesantren Al-Khazini. Tidak usah dikomentari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para habaib, sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, otamaèpon ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Doktor Kiai Haji Ahmad Nasihin, beserta Kiai Haji Muhammad Sufyan Zidni Mubarak, jhughânan ghuru abdhina, ghuru ajunan Al Habib Yusuf Al Hasani, tor sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, dzukhran lana wa lil ummah. Segenap pejabat pemerintah, utamanya kepala desa beserta segenap aparatur, segenap forum koordinator pimpinan di kecamatan yang hadir atau yang mewakili, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, jhughânan Babinsa sareng Babinkamtibmas sè hadir. Juga yang perlu kita banggakan, para pecinta Nabi, para pecinta Rasul yang tergabung dalam Majlis Al-Muntasibin, sè malar moghâ majlis ka'dinto terrosa istiqamah. Kaulâ ajunan sajân cinta ka Nabi lèbât Majlis Al-Muntasibin. Amin. Kaulâ ajunan ghu'-lagghu' acabis ka Kanjeng Nabi lèbât Majlis Al-Muntasibin. Amin. Kaulâ ajunan ghu'-lagghu' dipersilahkan masuk sorga karna acampo aghâbung nèng Majlis Al-Muntasibin. Amin. Alhamdulillah, kita malem mangkèn èsabâ' nèng è lapangan. Angghep lapangan. Alhamdulillah, kaulâ ajunan samangkèn bâdâ nèng sèttong tempat sè anggota pangajiânna bânnè namong manossa terros ka règgu. Ghânta sabhârâng. Karena terus terang, sadhâjâ makhluk ka'dinto cinta ka Kanjeng Nabi. Pelepah kurma pernah menangis karena pernah suatu ketika beliau menempati pelepah kurma sebagai mimbar khutbah. Tapi suatu ketika, mimbar khutbah itu diganti dengan mimbar yang lebih baik. Tapi mimbar yang pernah ditempati oleh Nabi menangis, yang konon menurut ahli tarikh, mu'arrikhin, mereka menjelaskan, andaikan tidak disentuh lagi oleh Nabi, andaikan tidak disapa oleh Nabi, maka pelepah kurma itu akan menangis sampai kiamat. Ada beberapa hewan mengadukan nasib kepada Nabi Muhammad. Maka jangan pernah heran bila malam hari ini ada beberapa hewan yang berperan serta dalam majlis ini, karena memang semua makhluk yang berada di bumi maupun di langit ini semua mencintai Nabi dan memuji Nabi. Sesuai apa yang dicita-citakan oleh kakek Nabi Abdul Muttalib atau Syaibah ketika beliau menggendong cucu beliau sè asmana Nabi Muhammad, ètanya'aghin sareng orèng-orèng, "Lima sammaitahu Muhammada?" Mengapa engkau memberi nama cucumu itu bernama Muhammad? Ternyata beliau menjawab tegas, "Rajautu ayyuhmada fis sama'i wal ard." Saya berharap cucuku itu nanti akan dipuji oleh makhluk langit dan makhluk bumi. Ternyata apa yang dicita-citakan beliau tekka hajat. Dipuji di langit, dipuji di bumi. Bahkan ada satu malaikat yang tidak pernah tersenyum. Pasèra? Malaikat sè ajâgâ naraka. Nyamana Malik. Malik. Kèdingna panèka bhâghus. Kèng bengis. "Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Penjaga neraka itu adalah malaikat-malaikat yang tegas, keras. Mereka pasti melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan tidak pernah durhaka. Malaikat Malik sè ta' pernah mèsem, tapangghi sareng Nabi Muhammad di peristiwa Mi'raj, mèsem. Napa polè namong kaulâ bân ajunan? Mèsemma kaulâ bân ajunan bangga, bahagia karena Nabi Muhammad lahir. Tapè mèsemma kaulâ bân ajunan ka'dinto bercampur abâ' haru. Maka nalèkana dhâggi' bâdâ sholawat dâri ca-kanca Al-Muntasibin, bânnya' di antara kita yang brebes mèlè, meneteskan air mata, merasakan rindu kehadiran Nabi Muhammad. Walau mata kita tidak bisa melihat karena terlalu banyak dosa, tapi hati kita tidak bisa dibohongi merasakan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa? Karena Nabi Muhammad selalu merindukan kita. Nabi Muhammad belum pernah bertemu bân orèng Jember, betul? Dhisana apa nèka? Nabi Muhammad ta' pernah tapangghi bân orèng Pelalangan. Nabi Muhammad, orèng Pelalangan ta' pernah tapangghi bân Nabi Muhammad. Maksa amèmpè. Tadâ'. Èsoro maca nèka amèmpè. Adâ'. Saporana. Kenapa kita ma' ta' tekka hajat amèmpè? Dhusa bânnya' ghâllu. Apa-napa ghulâ bân sampèyan ma' tidak semudah para wali-wali dhimèn. Tidak semudah orang salihin-salihin dhimèn bertemu Nabi dalam mimpi. Bahkan mereka, beliau-beliau itu bukan hanya bermimpi, tapi beliau-beliau yaqzah, bertemu langsung dengan Nabi. Ka'dinto bânnè isapan jempol. Ca' na'-kana' mangkèn bânnè hoax. Ini sabda Nabi, "Man ra'ani fil manam, fasayarani fil yaqzah." Siapa yang telah melihat saya di mimpi, maka dia akan bertemu saya, tidak usah bermimpi. Yuk, ada seorang imam namanya Imam Al-Jazuli yang mengarang kitab Dalail Al-Khairat. Beliau di dalam salah satu doanya menyatakan, "Allahumma inna amanna bihi Muhammadin, amanna bihi sallallahu alaihi wasallam. Walam narahu, famatti'na Allahumma fid daraini bi ru'yati." Ya Allah, kami beriman kepada Nabi Muhammad. Kami meyakini kepada Nabi Muhammad. Walam narahu, tapi kenapa kami kok tidak pernah melihat Nabi Muhammad? Famatti'na Allahu fid daraini, famatti'na Allahumma fid daraini bi ru'yatihi. Berilah kami rizki untuk bisa melihat Nabi Muhammad fid darain, di dunia dan di akhirat. Amin. Ter bisa ngolatè amin. Ter bisa ngolatè amin. Ter bisa ngolatè amin. Kèng amin malolo ta' cokop. Ama-nama. Korangèn mata melihat maksiat. Korangèn atè sè agrundel arasanan orèng. Kaulâ yakin mon can pakopa'an. Berarti nèka adalah penyakit umum. Jhâ' sakèng penyakit wabah. Betul? Mungkin mulut kita tidak ngerasani orang. Tapi hati kita macam-macam yang dikatakan. Padahal, Bapak Ibu, hati itu adalah penentu. Inna fil jasadi mudghah. Di dalam tubuh itu ada segumpal daging. Idza saluhat, saluhal jasadu kullu. Kalau baik daging itu, akan baik seluruh tubuh. Wa idza fasadat, fasadal jasadu kullu. Bila rusak daging itu, maka akan rusak seluruh tubuh. Ala wahiyal qalbu. Itu ada yang namanya hati. Hati-hati bermain hati, khawatir sakit hati. Bila hati kadung terluka, mulut memaafkan, tapi melupakan sulit. Betul? Terima kasih. Kenapa bahasa saya kok direspon? Karena memang itu yang terjadi. Hati-hati berkata-kata, hati-hati kita punya sikap, khawatir menyakiti hati seseorang. Betul? Karena bila mana sakit hati seseorang, ya tadi itu. Di mulut saya memaafkan, di mulut saya maafkan. Bahkan sampai dihaturkan pada Allah, "Ya Allah, saya memaafkan. Kenapa sampai saat ini saya tidak bisa melupakan?" Kalau dalam bahasa Inggris, nyok-nyok. Dalang. Nyellet. Allah, padâ bân ghulâ ghi' buru ghun maso' nyellet sokop. Tapi maaf, Pelalangan itu jauh dengan Madinah loh. Jember itu jauh dengan Madinah. Tapi gara-gara hati, antara Madinah dan Jember tidak terlalu jauh. Tubuh kita itu jauh loh dari Nabi, Tapi ketika kita bermain hati, cinta kepada Nabi, maka kita akan merasa dekat dengan Nabi. Tidak ada yang bisa memisahkan kita dengan Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ikuti cerita berikut ini. Baik. Alhamdulillah, guru kita sudah hadir. Ngèrèng, èghi, èghi. Nyonèdi, Kiai. Ada satu cerita. Ada sahabat dulu, itu orangnya humoris. Kalau menurut sejarah, yudhik Rasulullah. Sering membuat Rasulullah itu tertawa. Sering membuat Rasulullah tertawa. Humoris. Karena memang kadang-kadang yang melingkupi para kiai itu memang ada santri-santri yang humoris. Yang sering membuat hati kiai itu kadang para rabu waktu suntuk gitu loh. Mikir santrè, mikir alumni, mikir wali santri yang sok tahu pesantren. Kayaknya sudah, kayaknya lebih tahu meminit pesantren, padahal dia tidak tahu apa-apa. Mikir alumni yang seakan-akan ingin mengadu domba para putra-putri kiai di dalam. Kan ada bu nyai yang gitu itu kan? Ada. Ada. Bahkan bu nyai dan kiai difitnah macam-macam. Akhirnya kiai dimarahi bu nyai gara-gara alumni. Ada itu. Ada. Hati-hati loh. Hati-hati. Saya tadi update status. Marè dikaki. Sebentar, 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 sebentar. Saya tadi update status di Facebook. Sebentar. Saya update status dari Facebook. Ada kalimat begini. Bismillahirrahmanirrahim. Èbâca'aghi ya. Jhâ' jhung pegghellân. Qala al-Allamah al-Muhaddits Nuruddin. Ada seorang muhaddis bernama Nuruddin berkata, "Man dzakara syaikhahu bisu'in muhiqat barakatu ilmihi." Barang siapa yang menyebut-nyebut gurunya, membicarakan gurunya dengan pembicaraan yang buruk, muhiqat barakatu ilmihi. Muhiqat barakatu ilmihi. Maka akan dihapus barokah ilmunya. Sedikit saja membicarakan gurunya, barokah ilmunya tidak akan pernah ada. Ngèddhâ kabbhi apa kè ngètèk sampèyan? Coba, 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 coba. Maaf, Bapak Ibu. Jenengan mungkin tidak pernah berguru sama Yai Nasihin, tapi putri atau putra jenengan mondok di Yai Nasihin. Berarti jenengan harus punya beban moral, panjenengan harus menghormat beliau. Karena guru ada tiga, gurunya sendiri, gurunya ayah ibunya, dan gurunya anaknya. Kembali kepada laptop. Kembali pada awal, ada sahabat Nabi kana yudhik Rasulullah, sering membuat Rasulullah tertawa. Karena ada yang memang melingkupi kiai itu, ada yang memang santri yang sering membuat tertawa kiai gitu. Tapi beliau itu punya penyakit. Apa? Sering mabuk. Sering mabuk. Akhirnya suatu ketika minta maaf sama Nabi. Kata Nabi, "Ya sudah. Kamu saya maafkan, kamu silakan bertaubat kepada Allah." Setelah itu kambuh lagi, ngènom polè. Bârâs nèka ngènom polè. Ta' terakhiran, sahabat akhirnya melaknat orang itu. "Bâ'na dâri laknat, ta' bâ'na? Ma' mellèr dâ' iyâ bâ'na. Bâ'na jârèya orèng dekat Nabi. Ma' mellèr dâ' iyâ bâ'na." Dilaknat. Apa kata Nabi? "La tal'anuh." Silakan kamu tolong, bâ'na maghi bâji', sènga' jhâ' sampè' alaknat orèng jârèya. "Ma alimtu innahu yuhibbullah wa rasulah." Yang saya ketahui, ta' langkong nyo'on sapora. Ajârèya maghi la dâ' iyâ, punya nilai baik itu. Ajârèya maghi la dâ' iyâ, ajârèya andi' nilai lebih. Apa? Dia mencintai Allah dan Rasulnya. Artinya apa? Kita mungkin selapangan nèka, jhâ' ngoca' empèyan jhâ' ghel-peghel, ko' maghi ngoca' lapangan, la anggep lapangan, maghi la sabâ'. Selapangan, masa' apa? Sategghâl, kan ta' lebur jâ'. Iyâ kan tegghâl èsolap lapangan dâ' iyâ. Mon la peghel malolo, bân. Selapangan panèka. Anèka selapangan nèka. Mungkin kita banyak dosa, betul? Musleh orèng bucco' banyak dosa, betul? Ma' tao, Pak? Sampèyan sè ngobâdâ, iyâ bhender, kalangkong. Kaulâ bân sampèyan nèka bucco' mungkin banyak dosa, betul? Tapè sampèyan ka'dinto agabung neng Majlis Al-Muntasibin. Bâdâ cinta ka Allah, bâdâ cinta ka Rasulullah. Insyaallah kaulâ bân sampèyan ghi' bâdâ karèna è ajunna Allah. Ghi' bâdâ karèna è ajunna Rasulullah. Nah, tapi yang penting satu loh, Mbak. Apa? Ingin memperbaiki diri. Betul? Ya, mon pagghun kalakowanna. Non, non. Dituno. Èsatè. Èsatè. Sebentar, sebentar. Nabi Muhammad itu dalam satu hadis sahih, beliau itu mengumpamakan begini, "Saya itu sama seperti laki-laki yang menjaga tungku api, tungku api, ro, tomang, ro." Terus ini, tangan saya ini saya gerak-gerakkan begini, khawatir ada hewan yang masuk ke dalam api. Tapi ada yang memaksa, tanpa sepengetahuan saya masuk. Iyâ katonon. Jadi Nabi itu setiap saat menjaga kita supaya umatnya bisa masuk surga semua. Umatnya tadâ' sè maso' naraka. Kèng bâdâ sè makasrèt. Iyâ, katonon. Non, non. Mau menyalahkan Nabi, jhâ' maksa sampèyan sè maso'a. Betul? Kan kita sudah diberitahu. Ada jalan yang harus kita ikuti, jalannya Nabi. Jangan terlalu banyak bertanya, lalakonè, nah. Heeh. Pokon ma nahaitukum anhu fajtanibuh. Apa sè èlarang bân kaulâ jhâuwi, jhâ' ghi' nya'-bânnya' tanya. Atanya-tanya, "Mon sanèka, mon sanèka." Sènga' lho, orèng lambâ' panèka sè ancor gara-gara duwâ'. Sèttong, bânnya' ghâllu atanya. Duwâ', selalu ikhtilaf, membedai kepada nabinya. Makè ka kèyaè mangonya. "Oh, ma' toro' kèyaè malolo." Toro' kèyaè jârèya. Iyâ, mon kèyaè, bâlâ èntè' ghâllu. Èntè'. Saporana, Kè, saporana. Ta' langkong nyo'on sapora. Kan beliau-beliau ini kan menyampaikan, kan? Coba, kita itu ditinggal Nabi sudah 1437 tahun. Kan tahun Hijriahnya sudah 1447. Hijrahnya Nabi itu kan 1447. Setelah 10 tahun hijrah, Nabi wafat. Jadi kurang 10, 1437. Berarti kan kita sudah jauh. Jauh dari mana? Jauh dari tower. Jauh sudah. Jadi mon nelpon ro ghâ' pegghâ' la. Signal la patè lancar. Jhâ' sakèng lampu, jhâu bân trafo, ro. Siapa ini? Akan ada trafo-trafo kecil. Siapa? Yang melanjutkan. Beliau-beliau ini. Warasah namanya. Warasatul anbiya, pewaris para, ingat loh, beliau itu menyampaikan karena memang Nabi itu tidak meninggalkan warisan uang. "Innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman. Innama warrasu al-ilma." Nabi itu tidak pernah meninggalkan warisan dinar, dirham. Nabi itu yang memberikan warisan itu warisan ilmu. Ketika ilmu disampaikan, itu berarti adalah warisan Nabi disampaikan. Pondhut warisan nèka. Aduh. Sennengnganè pangoca' ma' la rèya malolo. Ma' ngonjhâng. Ah, ayo. Bismillah. Semoga kita bisa memperbaiki diri. Ada dua yang ingin saya sampaikan ketika memperbaiki diri. Ada ulama bernama Abu Ali Ad-Daqqaq. Saya mendapatkan dalam kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah. Al-Qusyairiyah. Di dalam kitab itu disebutkan, "Sami'tu al-Ustada Aba Ali Ad-Daqqaq. Qal," saya pernah mendengar ustad, seorang guru, ulama, namanya Abu Ali Ad-Daqqaq, menyatakan, "Al-abdu yasilu bi ta'atihi ilal jannah." Hamba Allah itu bisa masuk surga karena ketaatannya kepada Allah dan Rasulullah. Aro' toro', ro? Aro', aro' toro'. "Wa bi adabihi fi ta'atihi yasilu ilallah subhanahu wa ta'ala." Tapi dengan tata krama dalam beribadah, dia akan sampai kepada Allah. Berarti, nyo'on sapora, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Mon ghun terro maso' sowarghâ, ca'èpon beliau, pataat ka parèntana Allah. Kèng belum tanto abâ'na dâpa' ka Allah. Mon terro dâpa'a ka Allah, è dhâlem alaksana'aghi to'at, jâgâ tata kramana. Hello? Understand? Ko, rèng Inggris kabbhi dinna'. Dhâddhi orèng mon ghun terro dâpa'a ka sowarghâ, pataat ka Allah. Tapè mon terro dâpa'a ka Allah, jâgâ tata krama è dhâlem taat ka Allah. Abhâjâng pasèpa', mon sampèyan entar ka kanto nyambi kalambhi terbaik, parappa'na abhâjâng, yuk kita nyambi kalambhi terbaik. Entè' ghâllu, entè' ghâllu. Entè' ghâllu, èdingngaghi. Empèyan makè andi' ruko, mokena, pas èkoca' ollèna mas kabin sè lakè', mon la cè' kèr-kèrra mayu mellè polè. Walau di situ banyak nostalgia. Mon dâlâ to'-terro' bânnya' cambân aro. Mayu mellè polè, mayu mellè polè. Tidak harus mahal. Yang penting elegan gitu loh. Ghulâ empèyan nèka, nè'-binè' nè kan mon tampil kan perfeksionis kan. Kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ. Mayu mon ngadhep ka Allah ro. Pasèpa' ongghu. Masa' wah kalambhina nga' nèka, Kè? Ya tidak, sampai jhâ' wah menor-menor. Allah ndak butuh itu. Tapi ini ke penampilan luar oke, atè pangadhep ka Pangèran. Empèyan sadar kalau mau sholat itu, sering ndak ngadhep, ta' patè sadar. Padâ bân rèng binè' mon tellasan mènta sapora ka sè lakè', lebbi tandhâk tanangnga saporaan. Te' temmo dâ' remma'na. Lebbi tandhâk saporaan. Bhender, bhender, bhender. Lebur kok, rè. Makè sana ngako, ro. Kan bâjâna. Alhamdulillah, nyo'on sapora ghi, Mas, pola mè' ghulâ andi' sala, sènga' jhâ' dusa'aghi nèkè, enjâ' la enjâ', iyâ patang saporaan. Lebur. Oh, kodhungnga ghi' ta' sèpa', candhâk, saporaan. Pas sè binè' pas ngoca', "Mayu sè ngakana la." Can sè lakè', "La, ko' takerjhâr, ko' ta' biyasa ngakanan ghu-lagghu. Mon ta' kèng empèyan sè ara-kora torè." La ghighir polè. Betul? Ta' patè aniyat. Sèttong conto polè. Bâdâ orèng maca shalawat. Bâdâ apa kadhâng? Sèrè. Oh, sèrè, sèrè, Bu. Ampon. Ini kalau formasi lengkap, ghulâ sè penting kiai la, Bu. Adâ' sè laèn ko' ta' peddhâng. Mbak ongghuwân. Makè wah bâdâ presiden, ko' ta' peddhâng, yâ. Jhâ' ta' kèra entar kèya, jhâ'. Apa yâ, apa ma' mèkkèrna sè tadâ'? Sè padâ sokkor, rè. Sè bânnya' nèka, aduh, la tao la. Arapa? Bismillahirrahmanirrahim. Kaulâ bân sampèyan sè hadir malem arè mangkèn ka'dinto para rabu, sè bâdân kaulâ molja'aghi. Ka'dinto sè gabungan, sè bergabung neng Al-Muntasibin. Nèka macem-macem loh status sosialnya, betul? Sè tanè bâdâ? Ya palèng bânnya'. Betul? Dhâghâng bâdâ? Guru bâdâ? Ah, nèka kabbhi nèka. Sareng kiyaè, èajhâk kabbhi, ayo, ayo. Ayo, èajhâk sareng kiyaè ghâbâyyâghi bâddhâ nyamana Al-Muntasibin. Èssèna ponapa? Alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ bân sampèyan asareng kiyaè èpasilaturrahim. Anèka terros terrang nèka, ta' osa, ghulâ ta' osa congo' ka tellor, jhâ'. Mè' dingngaghi ghâllu. Ta' osa congo' ka tellor, jhâ'. Arè bâdâ sè ta' nyapa. Ongghu, yâ. Oh, bâdâ sè ta' nyapa. Adhu, wa' kopa', wa'. Arowa palèng sè ta' nyapa. Sakalangkong. Berarti langsung bâdâ contona, ro? Èngghi. Huh. Ma' sè maso'an ka kopèng, ro. Ya, biasa, Din. Wes. Oke, oh, lora iki. Apan penasaran? Ongghâ dâ' enna' pan, ya? Maso'an ka kopèng penasaran. Ya, majurraghi ngen-ngen engko', kira. Biasa neng-neng. Arè padâ terro ngajhi, ya, Kiai. Nèka dari semua status sosial èpakompol sareng, ya. Maaf, Pak. Nèka mon ta' kèng karna bâdâ majlisan, sholawatan nga' nèka. Mon ta' kèng èpapolong bân Ghustè Kanjeng Nabi. Puh, sèra sè mapolong orèng salapangan. Mala pola ampèyan. Manossa nèka berbeda-beda, betul? Sè ngoca' ano karo cora' sèttong, ro, tapè qulubuhum syatta. Qulubuhum syatta, atèna ngacèr-kalacèr. Ghun rèyanna sè dâ' iyâ, ro. Hah? Nèka mon pas ta' èajhum sareng kèyaè, ta' èajhum kalabân majlis sè nga' nèka, huh, malarat nè. Yâ dinah ghâllu sakalè, dua kali, tiga kali. Sè ta' nyapa ro biyasa bâdâ è adâ', bâdâ è budi. Kèng sènga' empèyan sè ta' nyapa jhâ' jhi'-bâjhi' sara tellu, ghu'-lagghu' sènga' dhâddhi bhisan, dâ. Sènga', sènga', sènga'. Ngoca' apa, Pa'? Can pangara ta' bhisanna kèng ana'na, Pa', terro kanan jârèya. La, Pa', ta' nèng dâdâ. Torè ghulâ jhâ' pakabin, ghulâ buru. Adâ' pakabin. Dâremma jârèya la. Empèyan mon lebur ka orèng jhâ' ra-sara tako' dhâddhi mosona. Empèyan mon bâjhi' ka orèng jhâ' ra-sara tako' ghânèka ghu'-lagghu' dhâddhi kancana. Bânnya' mangkèn orèng ma' ngoca', "Ta' kanca mon bânnè bân nèka, ta' polong mon bânnè bân nèka." Sènga' ghu'-lagghu' bahaya mon kadhungnga moso ghânèka. Kemma sè kalowar dâri grup. Pas aghâbây grup anyar. Bâdâ? Mon tadâ' abhânta. Wah, apolong enga' nèka atèna mapolong. Mandhâr bâdâ nadhrah dâri Rasulullah. Khairal bariyah, nadhrah ilaina. Malar moghâ dâri olatna bân Rasulullah. Malar moghâ dâri dhâddhiyâ kabanggaan. Amin. Pola abâ' ka'dinto rabu mon èoladhi bân Rasulullah. Rasulullah ndak wafat, lho. Mè' temmo, kè? Omor sampè' mangkèn dhâddhi sompa. Kamma, kè? "La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun." Demi umurmu, Muhammad. Jhâ' omor èpadhâddhi sompa, kan berarti unik. Berarti hebat umur Nabi Muhammad. Yang dijadikan sumpah itu adalah umur Nabi Muhammad. Masalahnya itu loh, sumber masalahnya itu, kasusnya itu kasus apa? Kasus umat Nabi Lut, Pak. Berapa ribu tahun itu, jauh dari Nabi Muhammad. Tapi yang dijadikan sumpah adalah umur Nabi Muhammad. Berarti lintas generasi umur Nabi Muhammad. Sampè' mangkèn ta' sèdhâ. Bâh, sè Madinah tubuh. Tapi kalau Nabi tidak wafat, buktinya, "Ma min abdin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Hamba Allah dari mana saja dan di mana saja, ketika mengirim salam kepada saya, mengucapkan salam kepada saya, maka pada waktu itu ruh saya dikembalikan lagi ke dalam tubuh saya sampai saya bisa membalas salam orang tersebut. Allah. Maaf, sekali lagi maaf, sekedar usul. Seluruh kegiatan dan aktivitas apapun, ketika dâgghi' marhaban ka'dinto, sudah, sudahi. Kenapa? Maaf, ini dhamir yang kita pakai itu dhamir khitab, Pak. Alaika, alaika, alaika. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Alaika itu berarti berhadap-hadapan, Pak. Tidak pakai dhamir ghaib itu. Ajunan, ajunan. Masa ngoca' ajunan mon jhâu? Ada seorang pemuda dulu bernama Taifur. Ketika beliau sudah jadi wali bernama Abu Yazidil Bustami. Beliau itu dulu ketika bermimpi, keluar mani, ihtilam namanya. Pertama kali laporan sama ibunya, "Ibu, saya laki betul loh sekarang, alhamdulillah." "Arapa, Na'?" "Mèmpè keluar mani abdhina." "Ka'dinto buktèna." "Ta' lakè', Na', mon ghun mèmpè keluar mani, mon ta' amèmpè Kanjeng Nabi." Embu' lambâ' nga' nèka ka ana'. Marè sapanèka ternyata mimpi beliau itu. Setelah baca sholawat, baca sirah nabawiyah, sampai timbul rasa cinta kepada Nabi Muhammad, akhirnya bermimpi. Setelah bermimpi, laporan lagi sama ibunya, "Alhamdulillah, Ibu, saya sudah bermimpi Nabi." "Ta' lakè', Cong, mon ghun mèmpè, mon ta' tatemmo langsung." "Kadhi ponapa carana abdhina terro tapangghi langsung?" "Bâ'na nalèkana sholat, ketika 'Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh,' rasakan kehadiran Nabi. Rasakan kehadiran Nabi." Terus dibangun rasa itu. Terus dibangun rasa itu. Entah berapa saat, saya tidak tahu, karena di kitab tidak diceritakan. Akhirnya beliau itu mendengar salam, jawaban salam dari Nabi. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Telinga beliau yang indah mendengar ucapan jawaban salam dari Nabi. Setelah itu akhirnya laporan lagi, "Alhamdulillah, Ibu, saya sudah mendengar ungkapan jawaban salam dari Nabi Muhammad." Ghân satèya bâ'na, Cong, lakè'. Ma' dâ' nèka mon embu' lambâ' ghi. Embu' lambâ' nè Imam Ghazali. Mondhuk, mara abâs, Na', mowana ummi satèya, patobuk. Apa napa, Mè'? Mara abâs. Setelah itu, muka ini yang kau lihat saat ini adalah muka terakhir yang kau lihat. Mon temmo nèng akhèrat ghulâ. Allah. Dâ' iyâ lambâ'. Jhâ' mon satèya mamondhuk. Allah. Èpamondhuk ka pondhuk An-Nasihin. An-Nasihin, ta' ghi, Kèyaè. Èpamondhuk ka dâlem ghi Nasihin. Jhâ' embu'en, birnyan bânanan. Jhâ' sè ngejjel san la ngèrèm. Èsèyom molè dhidhina. Adâ' san la embu' molè. Persis mayyit dâ' erron. Mon bapa' ta' kèra, jhâ'. Mayu pangghi, kè. Iyâ, jhâ' bâdâ è parkiran. Korokoan. Oh, cocok, ibu. Berarti wali santri, loh. Korokoan, dhinèng embu', "Kenapa, Nak? Kenapa kok nangis? Kenapa?" "Ada ustazah, Ibu, jahat." Ya. Huh, bâdâ, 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 bâdâ. Harus aku apa aja ya? Sè malolo narèma'an bâbâdulna ana'na. Hei, ana'na mon terro sukses, sampèyan mondhuk è dâlem Kiai Nasihin. Empèyan sebagai ibu, jhâ' bur-lebur maddhâin laporna ana'. Coba kopa'. Teppa' kalakon, ro. Empèyan mon lebur maddhâi bhântana ana', maaf ya, maaf ya. Itu tidak semuanya benar loh, Bu. Satu, merasa dibully. Itu bukan dibully, ana'na empèyan jhât segghut membuli. Dhâng-kadhâng èbully, ah, nangis. Apa dâ' na'-kana' nè, ca-nganca malolo, ca-nganca, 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 ca-nganca. Satu saat pas tatemmo bân sè bângal, pateppok, Pak. Sallem mindhâr, Pak, ngoca', "Engko', Pak, iyâ, mon la èbâri' mateppok orèng." Ma' onèng empèyan, padâ, è roma padâ kèya. Dâlâ lesso sè ngèdingngaghi. Sèra sè alaporan. Hahaha. Sajilbaban jârèya. Laporan. Bu, bila Anda strong, siap. Mon sampèyan nè kowat narèma laporan, oh, jhâ' ghun dâ' iyâ, la neng-neng ra. Tembhâghi tampèlè engko' è roma bân. Begitu, empèyan. Mon èpoppo bân eppa'na bân. Tang ollèna, neng, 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 neng. Bân bhidhâ dinna' èberri' pèssè, na'. Mènta bârâmpa bhâi. Èberri' pèssè. Bân mon neng roma apa, bân? Mon ta' ètokol malolo, bân. Sepa. Mon jhâ' sakejjhâ', oh, ambu, ambu. Iyâ, mayu, mon ambu. Pangoca' sèra, arapa, ambu jârèya. Apa iyâ, arapa bân nèko? Iyâ, neng-neng lakèna. Jhâ' lè serangap. Sapa sè bângal ka binè'an, lè? Jhâ' makè engko' tako'. Apa? Ma' la-ola, ya. Moslè, èkoca' singa panggung, neng è panggung sè singa. Neng è roma kocèng, ro. Bâsa akopa' lakè'an haram padâ tako' ghi bân. Rè-bârin bâdâ wali santri roma, haram lebur. Maso' ka patamoyan. Nyo'on aèng barokah, Kè. Anapa songkan èngghi? Bhunten, ana' binè' abdhina ta' pernah kantong. La karè alonca' tar ka koperasi nyarè aèng ghulâ. Pas atolè ka pintu gerbang pesantren binè', la bâdâ bu-ibu makalowar lemari. Bâ ma' èpakalowar lemarina, Bu? Ta' pernah, Kè. Ya kok. Allah. Sial diriku. Ngetek, ro. Panggulâ ngoca', "Arè sènga' mè' binèna sè mènta aèng." Tanya, "Embiyan kadhibi', Bu?" "Apa ghuru ta' lakè ghulâ kasè?" "Apa bhender?" "Sabâ polè bi' ghulâ aèng." "Anapa?" "Ta' kèra sukses kèya jâ." Langsung ghulâ pangoca' ka ibu, "Saporana ghi, Bu, aèngnga burung." "Apa, Bu?" "Apa, Pak? Saporana, Pak, aèngnga burung." "Anapa?" "Ghuru binèna embiyan la makalowar lemari ana'na embiyan, jâ' èponè paambuwâ." "Napa jân sè lakè?" "Mon sanèka terros ghulâ, Kè." Begitulah, saudara-saudara, nasib para lelaki. Embiyan toman nyongngo' iklan pelatih silat. Ratus, wah, krak. Terus dia bilang, "Kalian jangan pernah takut sama siapa pun. Kalian sudah saya bekali bela diri. Rugi takut sama orang." Hei, olok bân binèna. "Mas, ya, Mas." "Cucian jemur, ya, Mas." Pacan morè dhâdhâ. Can soro jâ' ko'-tako'. Maaf. Saya guyon seperti ini, tapi ada makna filosofinya. Betul? Sampèyan harus merasa berat loh, Bu. Jadi kalau anak gagal, rata-rata, mohon maaf, karena sampèyan ndak kuat. Ana'na sampèyan mon èpènta orèng, roh. Sè bâdâ è dâlemma kèyaè mon èpènta, sampèyan ngoca', "Dik, kalau nanti sudah jodoh, tak akan ke mana. Dik, ini masih anak saya masih mau sekolah, masih mondok di Kinasihin. Cobalah sampean juga sekolah. Kapan-kapan lamar lagi." Unjuk sekejap orèng mènta orèng. Mon pas kènèng kencing, ghi. Wah, ta' pojhuk lakè' ana'na ghulâ, Pak. Tanggung jawab, Mbak. Halo. Mara neng. Salah satu khasiat orang baca sholawat itu apa? Tanhallu bihil uqadu. Akan lepas semua ikatan-ikatan. Lepas kuat kanjeng, burtos. Payakin. Paham aja? Iyâ, mon iyâ. Iyâ, bulâ ta' teppa' ka kèyaè. La, jhâ' mon èbâlâi. Mon pas gagal, iyâ mayu jhâ' rèng jhudhu nèka bâjâna ècèpta bân Allah. Kan ngangghuy khalaqa mon jhudhu nèka. Artinya memang sudah diciptakan. Kita tuh sudah punya jodoh loh, Bapak Ibu. Kaulâ rèng Jatisari loh. Jhudhu neng kalto ka Madhurâ. Ta' gung-tanggung. Ma' terros ta' molè polè ka Jember kok. Ma' pojhur èyonjhâng bân Kinasihin. Mon ta' èyonjhâng sareng Kinasihin, jhâ' anu kok, wah, ta' molè ka Jember polè, jhâ'. Ta' tao, jhâ' bâdâ neng è sabâ pangajiân. Alhamdulillah. Mator sakalangkong, Yai. Atas anona ajunan. Mèlo. Lah iyâ, nari. Arè kan saling mendukung, ya, mana sih. Neng-neng bentar, dong. Matur awan, tep-tep. YouTuber berapa menit sudah? 50. Wah, embu' ghi' sholawat nèrè. Wala, wala. Nèka aslinya ini sholawatan, nèka ghun motivator, ro, motivasi, ro. 10 menit lagi. Wah, labân jârèya sapa sè bângal? Wah, bos, mon binèyan nèng, nèng ya ada. Wah, lakèyan, èdhong-geddhong. Ada, ngalto' japori ya. Ras terkuat di dunia. Lampu sen kiri, belok kanan. Ya, listrik kiri, belok kanan, kiri. Pakai polisi nih, kiri. Kok ndak pakai helm kamu? Mohon maaf, Pak, saya ndak tahu kalau ada sampean. Andaikan tahu ada sampean, saya pakai helm. Labân jadi. Wah, jelas, jelas. Ora, labân jadi panjang. Wes, paling akhir, kaulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan. Siap? Gempa bumi sudah ada di mana-mana. Betul? Warning, perhatian. Tes, tes, tes. Tako' malaèkat peniup trompet, tako' lè di-oddiyaghi. Pss. Pss. Èghulung bi'an jhâ'. Èghulung bi'an jhâ' lam-lam. Pss, pss. Uji coba. Padâ bân rèya. Bismillah, tes, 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 èko. Padâ bân sound. Amon sound ta' kèra mangalto jâ. Makè la horek sakalè, korek la sakalè. Kèng mon trompet, oke. Tss, tss, lobâr, lobâr, lobâr. Makè rèya, nongep, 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 jâ' lobâr. Nongep, la, jâ', jâ' nongep. Kok ma' èkopa', èko. Engko' nongep èkopa', bunjok pon, Pak. Oh, orèng apa uga? Bumi itu ibarat ayunan. Mihada. Ibarat ayunan. Ada yang memaknai hamparan. Gunung itu sebagai pasak bumi, pakunya. Alam naj'alil arda mihada, wal jibala autada. Jadi bumi ini tidak bergerak, walaupun bumi ini masih bergerak loh, Pak. Gerakan litosfer namanya. Bergerak ini. Cuma kita tidak kelihatan. Tapi gerakan bumi itu bisa kuat bila mana pasak buminya sudah tidak ada. Lah, paku bumi itu ada dua. Satu gunung, dua ulama. Dua ulama. Sekali lagi, satu gunung, dua ulama. Fenomena yang terjadi saat ini, gunung sudah mulai habis. Bego bener. Saporana, ghi, saporana. Tako' bâdâ tokang bego, saporana. Maaf, maaf, ngapunten ya, ngapunten. Jangankan di Jember, Mekah, Madinah, loh, gunung udah mulai rata, loh, Pak. Dibuat apa? Perumahan, real estate. Iyâ, parèksanè ka kiyaè. Pajhât la tanèyan Mekah Madinah ka kiyaè. Kèna ziyad. Kan èngghi kiyaè. Mulai ghu-ghângghu la gunung dissa'. Adâ' lobâr pon. Rata sè lambâ' gunung, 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 gunung. Dan mungkin gunung yang ndak diapa-apakan, gunung apa? Ya gunung yang bersejarah, mempunyai nilai sejarah. Jabal Nur, Jabal Tsur, Jabal Uhud, dan lain sebagainya. Mon gunung-gunung, wah, bâsa nèka. Ta' tao jhâ' nong manggar, nong bhâjing. Kan bâdâ dinna' è Jember nong bhâjing. Nong pontang. Ko' bâji' bâdâ gunung sè ta' lebur, iyâ dâri Ambulu. Bâji', Pak. Nong kontol, lo. Kan ongghu kan bâdâ, karo. Wah, buang ala pola. Arapa ma' nyamaè rowa, iyâ? Ko' molaè ghi' kènè' ro ngèdhing. Pagghun nyamana. Oh, arapa jhâ' èobâ kan. Mon è Madhurâ bâdâ gunong ta' patè sabbhâr. Dâ' bârâ' Beliga, nong ghighir. Ghighir. Nong ghighir. Ah, mangkèn. Bego mangkèn. Dan terutama, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Gunong mangkèn lè ghu'-ghângghu. Ulama mangkèn bânnya' wafat. Pako-pakona bhumè mangkèn bânnya' wafat. Sè bâdâ rè karèna, malar moghâ parèngna lanjhâng omor, barokah omor, barokah omor, sehat wal afiat. Yuk, kita kirim Fatihah kepada para santri di Pondok Pesantren Al-Khazini di Buduran, yang sekarang masih ada beberapa korban yang masih belum ditemukan. Karena kalau memakai alat berat, nanti masih akan membahayakan pada yang lain. Semoga kiai, pengasuh, dan keluarga pengasuh diberikan kesabaran. Allah. Dan semoga pesantren-pesantren yang lain juga diselamatkan oleh Allah. Ala hadzin niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saya berharap senyampang para multimedia berkumpul di sini, baik multimedia yang resmi di Al-Muntasibin maupun para YouTuber, sampaikan salam saya kepada semua masyarakat. Jangan berkomentar macam-macam tentang musibah di Pondok Pesantren Al-Khazini. Tidak usah dikomentari karena begini, begini, dan begitu. Beliau, pengasuh pesantren dan keluarga pesantren sudah mendapat musibah. Orang tua dari santri sudah mendapat musibah. Jangan lagi dikomentari macam-macam. Doakan saja beliau-beliau, semoga diberikan kesabaran. Kalau Anda semua berkomentar macam-macam, apa yang akan terjadi bila mana pas teppa' ka anak kita, teppa' ka santri kita, apa yang akan terjadi? Jadi tolong, Fatihai saja, doakan saja, semoga kalabân du'a nga' panèka, beliau-beliau diberi kesabaran dan kita diberikan keselamatan. Lah, mangkèn, kaulâ mator ka panjhennengngan sè hadir. Panjhennengngan bilâ la onèng, ulama la bânnya' wafat, ayo pamondhuk pottrana. Ta' langkong nyo'on sapora. Bila mana ada komentar-komentar miring tentang pesantren, sampèyan jhâ' ghâllu no' bungkol. Kalau memang, kalau ada hal yang, maaf, ada kasus pesantren satu saja, langsung dibesar-besarkan. Karena apa? Untuk menghancurkan pesantren. Betul? Pangoca' begini, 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 begini. Mohon maaf. Itu untuk menghancurkan pesantren. Kaulâ sampè' mangkèn, ghi' ta' patè yakin, nèng. Untuk membentuk karakter anak itu kalau tidak di pesantren. Kaulâ bânnè apromosi pesantren, sampèyan èyatorè la ta' parcajâ la jâ' iyâ. Karena apa? Benteng manusia itu biar tidak diganggu oleh setan itu katanya ada tiga. Satu, masjid. Dua, membaca Quran. Tiga, berzikir, zikir kepada Allah. Ini yang lengkap di pesantren. Salat berjamaah dijaga, betul? Tahajud dijaga, duha dijaga. Kalau sampèyan anak tidak mondok, mohon maaf, jangankan menjaga anak, menjaga salat sendiri saja kadang-kadang tidak pernah dijaga, tidak mampu. Ada banyak anak-anak kita yang kita tidak bertanya, "Sudah salat apa enggak, Nak?" Tidak ditanyakan. Kenapa? Sè atanya atodus polana padâ ta' abhâjâng. Kami loh, kami, para kiai ini sebagai pengelola pesantren, bila bulan Syawal kembali ke pesantren, bulan Rabiul Awal pulang ke rumah 10 hari. 10 hari itu kalau sudah kembali, itu sudah berubah tingkah laku anak. Padahal dididik 6 bulan. 10 bulan nèka ampon merubah. Kan berarti è roma ta' èjâgâ berarti. Sè bâdâ apabila molè, ya na' HP-na. Nyo'-nyo' la. Bu-rabuwân jhâ' ra toron. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka dididik di pesantren, torè sokkorè. Pola padâ bân ju-kajuwân sè ghi' kènè', ètalè-ètalè dâri kabâ', san la rajâna dhâggi' loros gara-gara talè molaè sè ghi' kènè'. Betul? Semoga, semoga kaulâ bân sampèyan bisa'a istiqamah menjaga anak. Karena terus terang nih, anak itu bukan hanya butuh uang loh, butuh kasih sayang dan butuh perhatian. Apalah artinya sering diberi sesuatu tapi tidak pernah diperhatikan? Ana'na minta HP beri, minta nèka beri, tapi perhatian tidak ada. Apa? Kadhâng-kadhâng bâdâ sè lucu nèng pesantren, melanggar aturan pesantren. Èpanggil wali santri sareng kiai sareng bu nyai. Ana'na pas ngoca', "Buh, ya la maso' ka colo'." Alhamdulillah. Ma' pojhur ta' nèng ghâllu, no. Pas ana'na pas ngoca', "Ho, san la melanggar engko' pas buru èentarè. Ri-bâri' endâ' emma." Itu kan butuh perhatian berarti. Bapak yang sering merantau ke Jakarta, ke Malaysia, tolong bila mana waktu-waktu tertentu, karena panjenengan tidak punya quality time dengan keluarga, bersama keluarga, telpon ana'na rowa, lè tao jhâ' andi' eppa'. Bârâs bân, Cong. Sapa rè? Eppa'. Kan la ta' tao ana'. Eppa'. Oh iyâ, Pa'. Bârâs bân, Na'. Alhamdulillah. Bâdâ dimma bân? Asakola. Jadi, makè tak-nyentak. Kelas bârâmpa bân, Na'? Tao. Deh, wah. Eppa' ta' tao, wah, ana'na ta' tao dâgghi'. Tanya, jadi kan. Ghuru dâgghi', oh iyâ, iyâ, bâdâ hubungan emosional, lo. Kadhâng ta' tanya, ghun embun malolo sè tanya'aghi. Ana'na tanya'aghi, ro. Jhâ' la patoro' kembhâna malolo. Aha, aha. Ghâbây, ghâbây, patoro' kembhân polè. Ghâbây, ghâbây, patoro' kembhân polè. Bâdâ, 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 bâdâ. Kalangkong. Pasabbhâr, Bah. Wah, nelpon dâri Malaysia, "Engko' molèya, Na'." Èko, si, can emban, can emban. Pèssè, rè. Pèssè, ringgit, rè, ringgit, ringgit. Berangkat, nèng, nyalter mobil ka Juanda. La temmo ngemban polè. Can emban, duh, patoro' polè. Patoro' polè. Ya, tèngghâl, tèngghâl, empèyan ta' osa sossa. Ghu'-lagghu' ghânèka mon kompoyya empèyan dhâddhi rèng bhâghus, èkèrèm ka empèyan nèka, Pa', ghânjhârânna, Pa'. Wah, amèn nèko bâdâ, Mbah, wa, dissa. Wa, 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 ngacung, wa, kana'. Pasabbhâr, Pa'. Kèng mon ngaterraghi ka sakola'an, romba pèndhâ tao, Pa', ngapallaghi du'a-du'a kèya, ro. Allahumma barik lana, sih. Tao ka du'a lambâ' kan ta' ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ apa. Kan ghi' karèn konanna jârèya. Ghi' ngajhi ro adâ' harkat ghi' jhâbhârân rowa. Bâ' jhâbhâr bâdâl ngepes tu. Bâdâ. Matè kempes. Enga' mbiyan, Guru. Heeh. Bâ' ngajhâr bi, matè kèsen bis, deh. Mim ngajhâr mil. Mon tasdid ro apa lè, yo? Sadduwân. Oh, sadduwân. Kasadduwân. Kèng ma' tao ta' iyâ? Anèng kan ta' onèng jhâ' bâdâ du'a sebelum makan apa ro. Kan mangkèn la bâdâ kan? Si, wah ngapallaghi kè, wah ngakan bân kompoyya. Jhâ' pas ngompa', baca ghâllu du'ana sè bâlâ ibu guru rowa. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Embana langsung ngompa'. Ma' ta' macem yan, Bang. Aro du'ana na'-kana'. Engko' la towa, Na'. Oh, iyâ, iyâ, Bah, iyâ, Bah, iyâ. Bah, kompoy, Bah, ngoca', "Ya Allah, bilâ sè towa lè ta' osa maca du'a." Alhamdulillah. Sampèyan mulai sadar pon ghi, mulai mikir ta' ghi? Tentang pendidikan anak ghi. Dan nèka ana' sampèyan nè, sè noro' nè kabbhi. Arè kan ghi' ta' tao apa, rè. Marèn sè dâjâ-dâjâ la noro' dâjâ. Maca rahaban la orèng aonjhân la noro' aonjhân. Kan ta' onèng napa nè? Sampèyan onèng sampèyan, manfaat ghi' ta' onèng. Kaderisasi. Nèka al-muntasibin, dhâggi' Musleh matè. Kèyaè sèdhâ, nyaè sèdhâ, dhâggi' ghântè lora nyaè, pottrana sampèyan sè nerrossaghi ghu-lagghu. Ini kaderisasi. Maka majlis ini sampai kapan pun tidak akan pernah mati. Amin ya rabbal. Oh, sampèyan kan padâ matè ghi, yo coba bangkok malolo sè pamatè pon. Siya, bân dhibi' tandhâ, engko' la marè matabâr matè bân panten. Mar, neng-neng ghâllu. Arè, arè, sampèyan matè kèyan, yu. Ana'na nèka dhâggi' pas nèng kanto nèng majelis al-muntasibin. Nèka ghânjhârân langsung èkèrèm ka ghulâ bân sampèyan. Alhamdulillah, sèngghâ kobhurân ghulâ bân sampèyan dhâddhi raudhah min riyadil jannah. Duh, san la dhâddhi kebbhun sowarghâ pokok abhunga, nèng. Alhamdulillah. Duh, bâjâna Muslim, bâjâna sholawatan ngaraya kok ma' èkèrèm polè. Sih. Hohoi. Aduh, lè kèrèkan komèng kok. Paya orèng. Kalau ada orang yang bertanya, "Siapakah anak soleh?" Anak soleh itu adalah anak yang mendoakan kedua orang tuanya. Nèka, bâdâ bahasa cè' nyaman. Èdingngaghi. Sapa ya? "Innallaha yastahyi an yu'adziba walidan fauqal ardi," maaf, "walidan tahtal ardi wa waladuhu yad'u lahu fauqal ardi." Mon cang-cengngang ta' ngartè rèya. Bânnè du'a rèya, sapa ngoca' amin jârèya? Innallah, sesungguhnya Allah, yastahyi, todus Allah, ayyu'adziba, nyèksa'a, aberri'na sèksaan, walidan, dâ' ka rèng towa, tahtal ardi, sè la matè, sè bâdâ è dâlem bhumè, wa waladuhu, sedangkan anaknya, yad'u lahu, mendoakan untuk orang tuanya, fauqal ardi, yang ada di atas bumi. Al-muntasibin, empèyan bâdâ è attas bhumè mangkèn. Aba ummina bân empèyan la bâdâ è bâbâna bhumè. Nèka adu'a, maca shalawat, maka sadhâjâ abâ'na empèyan bân ummina empèyan èsapora dusana. Todus Allah sè nyèksa. Lah, alhamdulillah. Sudah begitu. Kaulâ tanya ka empèyan, ta' langkong nyo'on sapora. Nèka akan menentukan sampèyan ke depan. Jawab ghi pertanyaan kaulâ ghi. Regu A, regu B. Bâ mara pateppa'. Wahai regu A. Bân jhân mano bân, yo, neng, neng. Eh, kok todus ka nyai ya? Mano jhân mano, bân. Wahai regu A. Sampèyan bangga, senneng napa bhunten noro' Majelis Al-Muntasibin? Ta' kèra ambu jhâ' la. Jhâ' la senneng. Betul? Pertanyaanna ta' padâ, jhâ'. Man rabbuka? Narèng bâ malaikat Mungkar Nakir, ya. Yang kedua, mara èdingngaghi, ro. Empèyan niyata ka ka'anto maca'a sholawatan apa kèng noro' bân kanca? Maca sholawatan? Nèka maghi andi' masalah pagghun ta' kèra ambu. Kèng mon noro'a kanca, kanca belum tanto cocok malolo. Bilâ la ta' cocok, ambu. Betul? Bilâ pajhât niyaddhâ noro' sholawatan, empèyan nèka mon andi' jhât-hajhât ghi' ta' ghellem tekka, ta' kèra ambu, jhâ'. Jhâ' kadhâng bânnya', "Wah, apa ma' noro' malolo? Ko' la 2 taon tadâ' apa sakalè." Bâ. Abba, ba, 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 ba. Dhu paholèya sapè dâ' iyâ. Bo, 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 do, rom, mana? Dengarkan apa yang dikatakan Musleh. Allah tidak serta-merta memberikan apa yang kita minta, tapi Allah pasti memberikan apa yang kita butuhkan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kita lanjutkan dengan membaca sholawat sebagaimana yang kita tujukan dari awal. Yang di belakang dan yang di depan tidak menunjukkan siapa yang terdepan dan siapa paling belakang. Tapi Anda akan ditunjukkan dan akan diberikan sesuatu atas keikhlasan dan ketulusan kita berada di tempat ini. Kita tulus ingin dekat kepada Nabi, maka itu yang akan ditolong pertama kali oleh Nabi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.